Dolung sok gaonbura dé sin supak gípíla dung. Bar appíng adan arum nok সহায় সহযোগিতা এটা bík হৈ কামনা কৰিছোঁ আৰু। Jiman mane he kédík sohai lagi je émpé sohai tobong kamna réngam nok kumpal dubo. Appíng Mising réngam, Sirang YouTube channel sok Sirang anu video sopé. Réngam nolu appíng aila dupé, aila du, mangam aila du, tikam nolu pén kala masin asé masa líkdung. Siro actually aipé dukdanna video sém bonai dung. Nolu thumbnail ém kalampé kindungai bopé. Hobi koilo video sém bonai pam nai doji. Mayum ngoluk dolung so actually prai 6ta man bojat ukum asongko mukpakto. Mayum murmura video rém rémpé bonai líktomang gíka mayum. Rémpé supak ngolu dolung tani hisap supak ukumko modum supamna gípamna lennu. Odokké kapé kapé ikaji mayum urmura bikoira mayapé tatgu tomang ba tallu tomang. Si live taiyeku. Kapé kapé uktoji kapé kapé ikaji dé makdam langkan biye. Dia sama sama palu tomang. Supak ngolu gípamna lendubo, kaibulin biye. Appíng biye bona. So, katíla dutoka. Pínggela rokké nolu langkan biye bona. Guys, ngo gípí takbo ukum ukkoropé. Odokké bulu garasé actually okkomi lapu sutomang, tani kamangai. So ekdom puntong ké dupakkang, odokké ungnam nam mai majok ngo video lale tagai, édém nolum langkan biye. Okkuin katoma, okkumin lapu sutomang tinggit, basikang fire brigade gíragai. Ké baru tani sém tatbolai. Kapé kapé ukto? Mane ngoni anya namil bongain. Bikhek karono gípakto. Odokké babu duda. Odokké omang letak da, ao letak. Bikhek buli ungnanu kinsu toma. Amdoram nyam ngoleng gusi golu. Ako Majuli bong omorem leta abu nomorem. Amdoram nyam bum kisuman poisa pati. Ko bilik kom na. Lo saul pati dibole ngo goisilu. Potokkini mane bostuto brush hoi gol. Odokké atar lapu suton. Okkuin katoma. Ganam, ganam, ganam. Sa ganam asa. Dungka to. Sa galok sela, hang dungka bo. Odokké nanggai na dungka. Okkom gom tak je dungka bo. Appíng ké mane okkom gom na doji eddo bo na. Dungka bo na. Odokké supak baru dolung raijé ukum sola ukum kum oipam na idung. Odokké ukum dam, ukum ora motom nohobo actually ngolu dona tínana aram bati ko lagiye, yumnana, kai ko lagiye, atre ko lagiye. Réngam kumpa sudung. Okotome onoro yebon. Jeniba ngo hubidal porirung kabong baru. Ngopa ngok gasor ko nai, dugendi ne, galuk ko nai, aram ko nai, batik nai. Nei. Omdoram nyam okkuine kamamo. Total okkuin kamao ngokké. Asolote émpila, bank account dune kamane? Bank account in ipain apa number mukhosto ma ukbun. Sopa? Adai. Oh. Actually, bank account da sin ukpak tom da. Supak sé dolung raijé ukum ko dunggap ko muipam naidung, odokké ngolu sin agi rajok gerudum supai. So, la porung. Ngoluk dolung sok gaonbura dé sin supak gípíla dung. Ngo mal lungai, tani lukang je bí account dé ukpak tom na. Kintu bík nero account dé gaonbura hatote asile, bík kolok upang lai. সদ্যহতে মংগল সিং পাতিৰ ké jitu ukum ungnang bikoi sok loi meli bík account dé phin ngolu ukpak tom na ngolu supak ei matro mane ngo supak gípíla. Nodam tatron xerox copy ako dung émna. Ngolu pahala ngo supak সদ্যহতে department-ot dujog bibosthapona department-ot account dé bomna gípam ni dagedom sé ngok, dhorok ajoné. Ajon sém ríksula bík account kamamna YouTube channel lo mane bito omgalok. Ngo mane bím édé nerok account dém bík kolopé bidungkung. Thank you. Appíng ké YouTuber appíng adan arum nok সহায় সহযোগিতা এটা bík হৈ কামনা কৰিছোঁ আৰু। Jiman mane he kédík sohai lagi je émpé sohai tobong kamna réngam nok kumpal dubo. Baru, thank you. Réngam noluk kolo bektang ko onurud dam idu bona je édé bank account binam dopé nolu jiman pare iman transfer bite. Jate ukum ko normal life do kap dula rak ji émpé okai ko renane koi kiba eta sohai korok émna ngo asin bokki kumník dubona. Odokké video sém share tok jate tanié kayégla bím sohai ilarpé. So video sém sogolong modubong. Kapop kamíl like bilang, comment bilang, share bilang, please channel subscribe bilang. Okay, please. Édík sék pakdak je ajjoko sohai bitikan ngo. Kumbalík dubona.